Вот сыӵе чебер кутским туннэ. Айда, милемлы асьмеос. Тау, тау, тау. Тау, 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 тау. Ӟечбуресь, эшъёс, нош ик со Роман Дементьев. Но Семён Семёнов. Но со. Но мон. Но со. Но со. Бен, но со. «Чипчирган» ансамбльлэн кивалтӥсез, узьы гумыез усьтӥсь адями, удмурт калыклы узьы гумыез ведь тон усьтӥд. Удмурт литературая но кылъя институтын. История, кылъя но литературая. Профессор. Ӧвӧлгес ай. Ӝоген луись профессор, чебер нылаш Ирина Пчеловодова. Мар ке дыр вунэтӥз на со. Мыным. Ӧвӧл, ӧвӧл, ваньзэ вераз. Ваньзэ вераз. Ваньзэ вераз. Тырмоз. Отын милям быдэс передачамы солы гинэ. Ящик. Так. Ну, раз тон сыӵе творческой адями, айда малпаськом, мар сиён. Мар каром? Ну, кема малпаськысам кылле, малы ке шуоно, тӥни тӥляд вань маин чай юны шуса малпасько. Та шудон инструмент. А, я, шонер, шонер, шудонзэ ми ум йӧтылӥське. Соин ми туннэ лэсьтом мар ке, чаен юны. Чаен. Ческыт. Мон ческытсэ туж яратӥсько, ческыт сиёнэз соин ик. Профильлэн сулсак тоже ведь ческытэз яратӥсь адями. Шонер, чечым но шуса гожтэмын адӟисько. Соин ик ми туннэ лэсьтом кӧмеч. Ми палан озьы шуо. Кӧмеч. Вань эшшо мукет нимъёсын но соослэн, вань ещё бускыли, ещё вань юача. Зэм уг тодӥськы, мар ещё вань. И эшшо мукет сиён, кудзэ тоже туж ческыт сиён, ми шуиськом шекера. А, вот. Яке шекера. А, сое тодӥсько. Вот, так что тодом, мар туннэ кӧмеч и мар со шекера. Кутскиськом лэсьтыны. Кутскиськом. Нырысь кутскиськом. Старт шуоно и кутскиськом ужаны. Кутским. Так, понӥсько. Ну, мон пропорция тырӥсько. Али мае ми пыраськомы? Али. Таву, эшъёс. Ми пыралом созэ но, тазэ но, малы ке шуоно. Сразу? Малы ке шуоно, одӥг тестолэсь лэсьтӥськом. Первой лэсьтӥськом. Соиз но, таиз но озьыгес. Со шекера. Нормально. Шонертэм. Ма, али валалоды. Сое эн кылзы. Али понком. Так, мон али ньыль понӥ кадь. Ньыль. Ӧй ке сураськы, ньыльзэ понӥ вал кадь. Так. Сылал, сылал сакыр, вот. Сылал сакыр. Сылал сакыр. Вот, таиз ӧвӧл на, то есть, а то сылал интые со дэс поно. Так, ещё поном дыр. Так, куать, ещё поном. Эн кышка, пызьмы трос. Кык. Пызез трос, шонер. А пызез ко, так, понӥ. Магазин но. Тямыс. Лавка. Тямыс тырмоз. Тямыс. Табере тӥ ческытгес яратӥськоды яке кызьыгес? Ческытгес. Ческытгес. Иське понӥськом, сакырез тросгес понӥськом. Озьы, ческыт мед луоз. Озьы. Так, чай пушкы кӧня понӥськод меда? Куинь. Кык. Куинь. Куинь. Так, кык но ӝыны. Поном иське куать. Кык, куать, да, куать поном но, всё. Так. Сылалзэ. Кӧня ке сылалзэ поном. Тоже куать. Кӧня ке, ой, мама, малпасько. Куатез трос луоз дыр. Собере кин меда сыӵе гинэ кыллёз. Уг тодӥськы. Сылал. Так, али нырысь. Урод. Ну, сылал. Умой. Ой-ой-ой. Ну, урод. Шонер, мон соглаш Семёнэн. Трос сиыны нельзя, песня. Трос. Ну, сотэк тоже уг лу, сотэк нош уг лу, сотэк тоже кулэ, кулэ. Маке туж умой сылӥськоды шуса мон адӟисько. А ми утчаськом. Ма валасько. Таӵеез ӧй ни вал. Кута, кута. Озьы. Кута, озьы, да, ва. Так, табере понӥськом шунтэм вӧез, скал вӧй. Но луэ, кин ке шунтэм вӧез уг ке яраты, можно кизер вӧез но понны. Кизер. Яке кызьы шуиськоды, кӧс вӧй, вот кин кызьы шуэ нош ик, вот. А ми шуиськом, так, созэ вузэ мон понӥ. Куать. Тямыс. А, тямыс. Тямыс. Да. Табере кыклы тросгес понӥськом, ява, лыдӟе. Да, ваньзэ кисьты ни ма. Вот. Трос, ну, кин, вот, возьмалы, пропорция кулэ ук татын тоже. То нош тросгес луоз ке табере. Шонер. Адямиос. Ваньзэ лыдӟыса понны кулэ. Так, мон уг лыдӟиськы. По-моему, озьы ик луэ, ваньзэ понӥськом шуса. Тямыс. Так. Окмоз, укмоз. Ой, даже уггес тырмы. Ну, ӧжытак кылем. Какой? Ӧвӧл, кыклы тросгес кулэ ук. Так, тямыс ведь вуэд вал. Ну, 13. 13 луиз-а? Да. Я, тырмоз. Ну ладно. А кыклы вообще тросгес. Кыклы тросгес. Мон кык пуньылы малпай. Ӧвӧл, ӧвӧл, кыклы, кыклы. Тямыс пуньы ву, но 16 пуньы. А бадӟым семья ке? Бадӟым семья тросгес понны кулэ. Одӥг ведра ву, кык ведра скал вӧй. Ой, скал вӧй сомында шедьтоно меда. Конечно, чоньдоз сыӵе ужаса праздник дыръя, но так. Дасяське. Кин асьмелэн тестозэ дасяз кылёз? Вот тестозэ мон татчы, кодыр. Тестозэ вот учкы, Ромалэн кыӵе киыз. Киыз зол. Бен. Так, ну мон сразу валай, та кин та уже быроз. Да. Так, табере татчы тыриськом. Озьы-а? Озьы. А мон? А ма тон содэз ӧд поны? Содэз? А ведь номыр но ӧд вера. Вот весь шораз гасить кароно? Ну, можно гасить кароно, но можно сотэк но. Кӧня ке понӥм тырмоз. Уйпалъёс ведь удмурт кылъёсты уг тодо, вот. Уйпалъёс-а? Гаситӥськом, ми гаситӥськом содаез. Так. А, нет, мон тыро. Одно ик тон тырод, да. А, со ни киыныз. А, киыныз. Мон уже нырко ни, да. Вот уже мой. Так, мон тырысько. А то ми всё маке уж сярысь, вот, сиён сярысь. Давай, тон сярысь кутском. Мон вуэмын Алнаш ёросысь. А кыӵе гуртысь? Шор Утчанын вордскемын, нош кык аресысен мон улӥсько Алнашын, соин ик асме лыдъясько ни Алнашын будэмын шуыса. Алнашъёс али телевизор бордын. Я, что такое ведь, о. Озьы, озьы, озьы. Ӟечбуресь, Алнаш калык. Так, соослы мон вера, а, тон ваньзылы ӟечбуресь верад, всё. Табере нилькыны кулэ ни тае. Нилькыны кулэ, табере нилькыны кулэ. Кызьы тӥ уйпалъёс, лымшоръёс вераськоды, отвлекаськиськод. Ой, ма кызьы мыным эскерыны весяк кулэ, ог, а то тӥни маке шунертэм кароз. Нет, Рома-то визьмо адямимес, ачиз лэсьтоз, ужалоз. Коть куке но со визьмо верай. Ой, может, Ромалэн юанъёсыз вань? Туж небыт на пока тогда. Небыт, небыт. Ма кар на, эшшо тӥни кӧня ке поно. Вот со вӧен, вот, лэсьтыса ке, мар со, вот, марлы со вӧй кулэ, именно? Вӧй кулэ со, кызьы меда вералом со? Песочный, мар-а мед? Ну, со порма песочный, кызьы ӟуч сямен верасал дыр, со слоёный порма даже кызьы ке но луэ, слоёный, песочный, туж ческыт, мон тодӥсько, ӵошаед ни сыӵе кымечез пыра вал асьмелэн. А вӧйын кыӵе приятно. Туж умой, прямо. Давай, давай, вот наконец-то. Табере тыныд татчы тоже уж шедьтыны кулэ вал, мон умой сылӥсько ведь, мар-а? Мон умой сылӥсько. Мон но вӧзад тоже умой сылӥсько. Вот, всё. Вот, табере милемлы кулэ вӧй вайыны, шонер. Пӧрмет на? Пӧрме. Вот. Вашмы? Так. Оло мар но адӟылэм ни та вашмы. Оло мар но адӟылэм? Бен. Ой, молодец, кыӵе, о, мар но адӟемез вань ни солэн. Так, мар-а татчы табере? Небыт луиз-а меда? Врач гинэ пон но вообще. Так, сейчас учком ай. Ну. Мон сейчас хотя бы возё. Ну, умой. Да, да, да. Вот мар бордын тон ужаськод шуыса, ведь самое, самый Вот мон со ласянь вот котьку верасько, мон шудо адями. Тон шудо адями. Туж зол верамын дыр, но соиз озьы, малы ке шуоно, туж яратӥсько аслэсьтым ужме. Так. И туж яратӥсько экспедициосты потаны, малы ке шуоно, шедьтӥськод, то есть, кыӵе ке но аслыд арбери, яке шедьтӥськод кыӵе ке но малпанъёсты. Туж али ке но тодам вайисько, нырысетӥ потам экспедициосты, потам ми Дэбес ёросэ. Нырысетӥ экспедиция со вал мынам 2003-тӥ арын. Вот. Со вал декабрь толэзе, ой, кытчы? Озьы? А, уд гуе? Ну, туж умой. Вот. И мон отын сыӵе мусо гинэ пересен тодматски, вераськи, али гинэ мон сое весь тодам вайисько, кызьы со весь фотографиосты поттыса возьматӥз ваньзэ, кызьы. Уйпалъёс сыӵеесь. Тӥ ваньзы сыӵеесь-а? Мон шӧдӥсько. Вӧзады ик сылыса. Кыӵе мар шуныт тӥляд мынэ. Вот. Так что тӥни озьы. Отысь ик мон, кстати, уйпал удмуртъёслэсь ик шедьтӥ узьы гумы. Вот. Но со вал Кез ёросын, сыӵе тоже воргорон вал, жаляса верано, со али со сярысь кылэмын. Тодӥськод вал, что милям маин ке но шудо вал асьсэ? А, ну, ӧвӧл, тодӥсько вал куке но, шудо вал шуыса, но татчыозь, та дырозь шудо на шуыса уг тодӥськы вал. Вот, так что тӥни сыӵе шуд усиз, со узьы гумен но шудыны, шедьтыны, и табере студентъёсын но дышетӥсько тӥни та инструментэн шудыны. А мар тыныд вот тросгес яра, уж интыед, яке вот тӥни та мукет уж интыед, вот чипчирган? Мукет уж интыед. Ой, юан сётӥд. Кыӵе мудрон вераз. А со, тодӥськод-а, кызьы мон вераны уг тодӥськы, кудӥз умойгес шуыса, малы ке шуоно, соос кыкназы бордазы герӟаськемын. Мыным ваньмыз кельше. Вал. Ну, мон соос шоры учкыса уг кылльы али. Ага. Малы ке шуоно, кыкетӥ ужез мынам нырысетӥеныз герӟаськемын, соин ик мынам сотэк нокызьы но уг лу. Малы ке шуоно, кырӟанъёсты пыртыны ке, мон архивысь, институтысь архивысь утчасько, со кырӟанъёсты пыртӥсько нош. А тон ужедъя именно кин луиськод, научный сотрудник или? Да, научный сотрудник луисько. А мар ужаськод именно? Эскерисько фольклорез, удмурт фольклорез, так, кулэ лэсьтыны. Всё. Кутскиськом лэсьтыны. И вот «Чипчирган» тоже фольклоръя. И ансамбль, то есть отын мынам луэ, кызьы шуо, теория, а мынам татын практика. Так что давайте ми али кыклы люком. Таиз луоз, таиз луоз, таиз шекера луоз. Одӥг бадӟым, а таиз луоз кӧмеч. И тодӥськоды-а, ми лэсьтом дыр татын кык пӧртэм, одӥгзэ бадӟымгес, бадӟымгес, а кыксэ ми лэсьтом. Так, ми куинь кузя. Куинь кузя. Куинь лэсьтом иське, да? Так. Куинь, куинь. Одӥгзэ. Куинь, куинь, куинь. Пичизэгес вот ми тазьы чебер, чебер карыса. Всё, мар-а? Печенья. Печенья. Одӥг печенья понна. Печенька. Одӥг печенья вань. А та мар? Таиз кӧмеч луоз. Кӧмеч. Таиз кӧмеч луоз, шонер. Кӧмеч. Вот, таиз кӧмеч. А таиз одӥг бадӟым шекера. Таиз одӥг, бадӟым уз луы со, но луоз одӥг шекера, шонер вераськод. Вот ми тонэ тыргамы, мадиськод вал тон экспедициосы. А, бен. А, так, вал. Огнад-а, студентъёсын-а или преподаватель? Огнам но, студентъёсын но, уж дурысьтым эшъёсыным но. Да, а вот тӥ уйпал удмуртъёс. Тӥ крезьёсыз тодӥськоды-а? О. Да кызьы озьы? Ой, тӥ чебер нылъёс, тодко но, мар. Ма со уйпалъёслэн кырӟанзы ӧвӧл ук. Крезь ӧвӧл со. Ну, ладно, конечно. Так, возьмалэ. Али давайте тӥни тазьы вераськом али. Давайте, крезьёсты дышетом. Мар? Давайте. Крезьёсты дышетом. Мар со крезь? Мар со крезь? О, тодӥськоды-а, мар со крезь? Крезь со инструмент музыкальный. А, вот, вот. Крезь со гур. Уйпал удмуртъёс гурзэ шуо крезь. Валамон-а? Со. А ми озьы шуиськом крезь. То есть, если ми уйпалъёс. Ми гур шуиськом. Тӥ гур шуиськоды? Да. А, ну, яра, тӥляд, значит, тӥляд вань гуръёсты но, крезьёсты но, крезьёсты тӥляд кулэ луыны. Ну, ми али дышетом крезез. Давайте. Так, со туж, так, первый, куарадэ дася. Куарадэ дася. Мар со крезь? А, ӧвӧл со. Ми, ми, ми. Вот, всё, молодец, дасямын, а ведь? Ми, ми, ми. А табере кыӵе ке но гурез басьтӥськом, и тӥ со, отын вань сыӵе валантэм кылъёсты. Ог бен, меда, ялам-а гинэ, меда бен шуисько вал. Ог бен, меда, ялам-а гинэ шуисько вал. Монэ, мон сьӧры веран кулэ ӧвӧл, табере асьсэос малпалозы кылъёсты. И отчы пуктэ, ӧй кулэ ӧвӧл, йырад гожты, йырад гинэ гожты. Вот и аслэсьтыд улондэ малпаса, со кырӟан пыр, со кылъёс пыр поттӥськод ини аслэсьтыд малпанъёстэ. Вот али кылъёсты гинэ, вот визям ещё пыртоно вал, одӥг пол верано. Ог бен. Эг бен, меда шуисько вал гинэ, меда ялам-а, меда кытчы мон лыктӥ. Валамон-а? Всё, табере басьтӥськом гурез. Ог бен, меда шуисько вал, ялам-а, меда шуисько вал. И мар со, туж умой. Мар со сётэ? Мар со сётэ? Да. Вот, тодӥськоды-а, вот, сотӥсь потэ гур? Сотӥсь потэ гур, али гуртэк ми али верамы ведь. Вот, мон малпамъя, кырӟасьёс тӥни та валантэм кылъёс милям луо соос, а соослы со валамон, соос кылъёс пыр пуштросэз поттыса верало. Так, кыӵе гурез басьтӥськом? Тодмо гурен, кыӵе ке но ваньмы одӥг гурен мед кырӟалом шуыса. Уйпал удмуртъёслэн, валамон, ми али ушъяны ум быгатэ дыр, ведь? Давайте тодмозэ. Кытысь но лыктӥды, например. А, ну, соиз кылъёсын верало. Сое мадё, соиз мадь нимаське. А таиз крезь кылтэм кырӟан. Да тӥ мар. Валамон-а? Мар тӥляд сыӵе? Так, всё, яра. Всё, секытэм кариське, басьтӥськом. Ой, тӥ чебер нылъёс, тӥни та гурен кырӟаськом крезез. Ага. Гурен кырӟаськом. А, мон кутскисько? Бен. Бен. Тӥ сэре выборщик. А мон огнам медам кырӟа. Тӥ монэ сразу кутске. Так, мон кутскисько. Так, мон учкисько, эскерисько тӥледыз. Так, мон, да. Сейчас, мон кутскисько. Эка, ялам-а но, меда гинэ шуисько. Эка, ялам-а но, меда шуисько. Туж умой. Эка, ялам-а, мар, шуисько вал. Эй, Рома. Толон вийнэ ветлыса, ми татчы пукиськом. Вот. Вот крезь пӧрмиз. А, мон валай принцип. О, мар сярысь кырӟан, но со тӥни со гурен. Ну, кыӵе ке но гурен. Кызьы тон толон магазинэ ветлӥд, со сярысь кырӟан, но вот, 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 кыӵе ке но гурен кырӟа. Мар тынад толон вал? Кырӟаса вера милемлы. А мон пока лэсьтӥсько, тонэ кылзӥсько, давай. Мар солэн вал толон лучше кырӟаны? Озьы-а, мар-а? Бен, озьы. Сыӵе кышкыт. Вал толон шулдыр дыры. Мар кырӟанлэсь пӧрмоз. Караоке быдтӥм. Ну, вообще. А, шулдыр. Я, валамон. Ну, кузьмы надо же усилы кисьтыны. Мон валай. Валад-а? Вот самый главный принцип. Чукчаос кырӟало. Вот малы ке но чукчаосты ми весь серекъяса вераськом ведь, соос ведь визьмо адямиос. Ну, удмуртъёс кадь ик. Вот просто ветлоно доразы и адӟоно. Вот. Мар соос но каро. Вот, и кызьы соос уло, адӟыны, шӧдыны кулэ озьы ук. Бен. Тӥледыз но дыр тросэз уг тодо, мар ми сыӵе ведь. Ма, конечно, уг тодо. А вот чумъёсын улӥсько. Дорамы вуизы ке. Эй! Так, вискыльы, да? Так, таиз мон турттӥсько лэсьтыны шекера. Шекера. А вот, кстати, тӥни таиз кӧмеч милям пичигес. Да. А вань на эшшо, бускыли со нимало ведь, со луэ бадӟымгес котырес, и со вылэ ещё пусъёсты пуктылыса лэсьтыло. Ма, ми пуктом? Давай. О, давай, тыршы мар ке но. Оло маке пӧрмоз. А тани Алнашын таӵе тань, кышкасько эшъёс, но лэсьтоно. Сиён ӵем-а каро? Кызьы та вообще куно пумита? Кунолы но, огшоры но семьяослы но ведь басьтыса уг кыльы вал ук азьло, магазин кытын вань сыӵе ческыт печенье шедьтод. И ведь тӥни озьы ик лэсьтыло вал. О, адя, кыӵе тебе, на, маке космической кыӵе ке но малпанъёсыд шуыса пуктылэмын. Это мар пӧрмиз ни? Таяз мар ке но кароно. Ма, пӧрмоз ке мар ке. Таиз, значит, пыдесэ пуктод, со печать каро. Да. Али лэсьто, ага. А таиз музыкальный инструмент, я? Маин? А. Ма меда. Ма меда, кыӵе меда пусъёсты пуктылэ ни таиз. Треугольник. На, кинлэн ке но со. Номыр тоже. Составез туж доступный пӧрме, озьы ведь? Ну, ма, конечно, татын номыр секытэз но, ой. Ну, я, маиз ке но адӟиське. Так, табере. Нельгиськиз гинэ со тросгес. Табере лэсьтом шекераез. Так, ну, малпасько, табере тӥ ужалоды ни. Да. Конечно. Так, давайте. Кин ке но теплица та паласен, кин ке но тӥни можно. О, пурдасязы ни, Рома, ярам. Значит, вандылыса. Кин ӝоггес вуоз шораз. Одӥг. Мар быдӟа кароно? Трос ик кулэ ӧвӧл. Да, вот тӥни та пурмагес, кызьы ке но, да? Ага. Пичигес. Куинь. А, куинь ини кутски. Пам-парам-парара, кин ӝоггес вуэ, мон уг валаськы. Кытын тӥляд шорды бон? А, это? А, ну я иське. Так, кусокъёс, ну, всё. Мар пӧрмиз? Ну, Ромалэн аккуратнойгес пӧрмиз, конечно, ини, но. Так. А мынам? А, ну, тынад, ну, тынад, да, вань сюлмыдэ пон. Йын лэсьтэм, тани. Ладно, тоже мой. Так, табере милемлы тӥни та гуре донгыны кулэ вал, но гур интые асьмелэн табере луоз. Плита? Плита духовкамы, шонер. Так, да. Ну, номыр но ӧвӧл ни, всё, кызьы вань озьы. Всё, так нельгемын ни со милям ук. А. Туж небыт шуса нельгыса кыллид ук. Ну, и так вӧйыз трос, может, зырано. А, ма, кызьы со лякиськоз ук сэре. Ма, конечно, кулэ. Составез одӥг кадь. Ма, формаез мукет ук сэре. Шекера, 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 пичи-пичи. Лэсьтэ. Кызьы ке выль малпалом. Нимзэ? Бен. Ну-ка, кызьы меда луоз нимзэ воштыны. Таиз перепеч ӧвӧл ни, например. Пичи перепеч каркод. Всё? Мукет формаен. Всё, туж умой. Так. Тырӥськом-а? Ну, давайте. Тӥни таиз луоз, уг тодӥськы кинлэн. Кызьы ке? Тазьы. Космос. Таиз куреглюгам. Пути. Но таиз, ну, кин ке но пуксиз. Пуксиз. Так. А тазы кызьы? Ну, таиз шекера тросгес кулэ луыны, ӧвӧл, ну, куштӥськом ини со. Милям. Мар пӧрмоз ни. Да, мар пӧрмоз. Крезь кадь ик со милям. Гурмез дасясько. Мар малпаса карисько, мон уг тодӥськы. Ну, туннэ малпасько, ми гинэ сиськом операторъёсмы. Ну, я. Уз сиське ни, я? Соос ми шоры учкозы. Я, бен. Валоз, ческыт пӧрмиз-а, ӧз-а. Ну, табере возьмаськом, ку со милям пыжоз. Тани мон вайисько. О, шланг вайид ини тон. Туж тунсыко, кыӵе ке но интересный инструмент. Тодматске. Инструментэн егит дыръям бензин лушкасько. Тодмат, о. Так, если тон соин озьы лушкаса кыльысал ке, солэсь тӥни та гумы ӧз пӧрмысал ини. Озьы. А кызьы соин шудо? Так, тӥни таиз гумы, ма, озьы уг шудо? Семон, вай мыным, пожалуйста. Озьы уг шудо? Так, ми шудом, ми шудом, и шудэмъя милям туж ческыт чай пӧрмоз шуса мон малпасько. Кызьы скалъёс. Та ведь озьы гумы кинлэн со инструментэз? Узьыослэн. А, пудо учкисьлэн, пудо возьмасьлэн. Озьы ук. Вот со шутэтске. Узьы гумы шедьтэ. Таиз мар та? Мар сылэ, ваньзэ пон. Ваньзэ пон. Раз сылэ, значит, можно. Милям татын одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать, сизьым, тямыс пӧртэм турынъёсмы но емышъёсмы. Ну, малпаськом ми. Туж узыр чай мон лэсьто. А ми пока шудом. А узьы-гумычи скалъёс умой мед шутэтскозы, турын мед сиёзы, ческыт йӧлзы мед луоз шуыса, шудыса пуке вал. И ми тоже озьы ик шудом, чаймы ческыт мед пӧрмоз шуыса. Ромалэн кутски. Кин кутске? А, тон кутски, да? Табере ӝоггес. Тяни, Милям гурмы быриз. А тон одна номыр но лэсьтэ. Одна чай тазьы на пуэ. Табере соин ик шудоно. Одна шуно гумыосыз ведь вань. Ну, вань но. Эшшо мукетсэ шудом-а? Тон тани та инструментъёсты ачид-а лэсьтӥськод? А вот, вот. Таиз Германия заказтэмын, шланглэсь лэсьтэмын. Тазэ мыным лэсьтӥз но кузьмаз узьы-гумычи Худяков Евгений Андреевич. Вот мон сое Кез ёросысь кудзэ шедьтӥ, вот со ик со мыным лэсьтыса. А мон пе эшшо лэсьто, ме пе тазэ кузьмаз, мон шуисько. А мон сое дуно арбериез кадь басьтӥ сьӧрам. Шлангез кузь на ведь. Тани кузь на, эшшо мукетъёс вань. Так. Мар вань? Табере ми куноосты шуыса возьмаськом-а? Так, али шудом куно гурез. Бен. Ритм. Первый, первый, первый ритм. Собере тон уже ритмез ачид утчалод, тема. Визьмо кылын вал. Ритм на три. Имон. На три. Бен. А на четыре? Айта. Ну, просто озьы гинэ вари. Ладно. Варисько гинэ. Куно гур. Да. О, эмезь. Со чай мед умой кариськоз шуыса, вот озьы. Озьы-а, мар-а? Мар-о татын, Дементьева мар-а гожтэмын? Дементьев. Со, ну, со мастерлэн, кин тӥни та лэсьтӥз. Демин. Д. Дёмин. Дёмин. Дёмин, озьы. Д. Дёмин Д, шонер, вот тӥни озьы. Дёмин Д. Так что, а лэсьты и шуд. Ачим выри вал лэсьтыны, но чинеме оло кӧня пол вандылыса малпаськи. Со мынам уже ӧвӧл шуыса, мон уже, ой, мон шудӥсь гинэ. Ой, вот, шудӥсь гинэ. Ческыт-а? Ческыт. Мон малпасько, поттоно дыр ини шуыса. Мар-о, Рома, шекеразы яке бускелизы-а? Маэстрос гинэ. Ну, поттом-а? Ма, Семон, тон поттод дыр. Ойдо поттом. Давай. Туж. Ӧрӟекты маке. Ну, табере точно вуэмын ини со. Так. Печенье лукша. Табере таосыз тӥни татчы тырыны кулэ. Кин тыроз меда? Семон ик тыроз-а? Тыро, мам, нам уже. Давай, тыр. А Рома чай дасялоз. Мынам всё ваньмыз. Давай. Али ческыт чай юом. Чай? Так. Толэзь кыт чай. Тямыс турынлэсь чай лэсьтӥсько. Туж ческыт. Маиз но гинэ отын ӧй вал. А ещё татын, ой, али сыӵе ческыт чай юом. Весь дыльдые ик вияса кылле. Азяз. Семон агай, но чебер тырем сиён, со весь несовместимый, но кыӵе ке пӧрмиз ни. Кыӵе ке пӧрмиз ни. Чебер. Я, иське. Чебер. Чеберез чебер. Пӧсь, вот уго. Кызьы, пӧсь, вот кызьы меда эскероды. Ма сое тӥялтыса уз ке эскере, озьы. Озьы-а? Кыӵе ческыт. Печенька. Ладно. А мон чай. Мон малпай, та чурыт луоз. Озьы-а, мар-а? А малы? Реально небыт, но ӧвӧл та песочное тесто, а вот именно небыт кыӵе ке. Соин ик. Тросгес вӧй поныны кулэ. Мед ческыт пӧрмоз. А чай? А шупськын? Ческыт пырамы понна. Удмурт чечым понна, чечымкаос понна. Вот, удмурт чечымкаос понна, со понна юиськом, гажано эшъёс. Тӥледын туннэ вал милям чебер но яратоно куномы Ирина Пчеловодова. Но Семён Семёнов но Рома Дементьев. Учкы, тодӥз. Тӥледыз ваньзэ тодо. Тау учкемдылы, эшъёс, ваньзэ умойзэ ӝӧкты котьку но мед сыӵе тырос луоз. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.